Советон Цӕдисы хъӕбатыр, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Милдзыхты Хадзымырзӕйы 100 азы юбилейы кадӕн Дзӕуджыхъӕуы чиныгдоны сарӕзтой лӕгдзинады урок. Ӕрбахуыдтой йӕм скъоладзауты ӕмӕ студентты сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Нӕ республикӕйы кадджындӕр хъӕбатыры цардвӕндаджы тыххӕй ӕрныхас кодтой Хадзымырзӕйӕн йӕ хӕстӕджытӕ дӕр. Фидӕны хъайтар райгуырд 1919 азы Елхоты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕн йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ уыд раззагдӕрты ӕмрӕнхъ. Уӕззау цӕф дзы куы фӕцис, уӕддӕр ма иннӕты йӕ уӕлӕ тохы быдырӕй ӕдас ранмӕ хаста. Иунӕгӕй хӕсты бацӕугӕйӕ, йӕхи къухӕй адзалы фӕндагыл арвыста 100 фашистӕй фылдӕры. Ахӕм лӕгдзинады фӕстӕ йӕ схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг къӕпхӕны орденӕй. Мӕнӕ телеуынадмӕ куы кӕсай, къамтӕм ма сӕ куы фӕфӕрсынц горӕты уынгты нӕ фӕсивӕды, уӕд сӕ куы бафӕрсын, Ленин чи уыдис, уӕд нӕ зонынц. Сталин чи уыди, нӕ зоны. Хӕст кӕд райдыдта, нӕ зонынц. Хӕсты чи фӕуӕлахиз, уыдон дӕр нӕ зонынц. Мӕ хой тынг хъыг у. Хъуамӕ нӕ фӕсивӕд уыцы хабӕрттӕ зоной. Ирма уыд Хадзымырзӕйы хабӕрттӕ кӕцӕй зондзысты. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ сымах, мӕнӕ печать, телеуынад, радио уыдон куы нӕ дзурой, ӕрмӕстдӕр девятой май нӕ, фӕлӕ хъуамӕ арӕхдӕр. Уый тыххӕй мӕ уӕд кӕстӕр фӕсивӕд дӕр уже зондзысты, нӕ фыдӕлтӕ цы уыдысты, куыд уыдысты ӕмӕ цы хъайтартӕ нӕм уыдис, стӕй цӕуыл тох кодтой. Уыцы хабӕрттӕ уӕд зондзысты мӕ. Мадзалы уазджыты бон уыд фенӕн Хадзымырзӕйы къамтӕ ӕмӕ йыл газеты цы рмӕджытӕ фыстой, уыцы уацтӕ. Фембӕлдӕн йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ республикӕйы хъӕбатырты зоной ӕмӕ сӕ ма рох кӕной. Уазджыты хсӕн уыдысты Дзӕуджыхъӕуы галиуварсы ветеранты цӕдисы уӕнгтӕ дӕр. Ма не рбамбурддзийнадӕ адтӕй уой туххӕй ма, цӕмӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ зононцӕ уӕхӕн геройтӕ нӕмӕ ке адтӕй, уӕхӕн Осетий фурттӕ си ка адтӕй, уони туххӕн. Уой туххӕн ӕма нӕ сӕ зонунцӕ. А уони фуддӕр сӕ нӕ кӕнӕн, фал нӕ син ӕвдесунцӕ. Ма нӕ кости туххӕй си вартан уобӕл, цӕмӕй син мах игъосун кӕнӕн, цӕмӕй син мах уинун кӕнӕн уӕхӕн адӕни, цӕмӕй зононцӕ. Уой туххӕн ӕма уӕхӕн муггаг нӕ е нӕ Иристони медӕгӕ нӕ, кӕци нӕ бавналдта къох, тугъди къох.